Kopili angdeng All Karbi Student Fresher Meet 2018 kebi. Singhason constituency along kechengsi Summer Knockout Football Tournament kebi. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Govt College pen Paipai 20 arni Diphu Joysing Doloi Terang Auditorium Hall along phli angdeng All Karbi Student Fresher Meet 2018 pado pusi KAT News along birta nangpale. All Karbi Student Fresher Meet along pachetongdun pen college along men kachethapdunme athare asami atum aphan kurvangthu pajirsi tokbor kacharli pameji aphan chopha alohi atum pen pingkhat tekang. Potsi Nephan pu album ijir ta alohi arideng pen ingpu. Singhason constituency keparlo Borjan pathu aklam along Paipai 20 arni pen kechengsi Summer Knockout Football Tournament pangchengpon tanglo. Singhason constituency along football kepathu kepachunji aphan Paipai 20 arni pen Summer Knockout Football Tournament pangchengpon tanglo. Singhason constituency along kechengsi aphan kebi laso kachepate Karbi Anglong Autonomous Council a Deputy Chairman Ritesh Enghi si ingpu. Kangpu amei along EM Amarsing Tisso lapen MAC Ramsing Timung ta chetongdun. Bokajan Sub Division Hanjanglangso pathu aklam along kapathubom All Karbi Anglong Inter Sub Association so-arlo football kachepate pini adunthu second round kachepate padoji pusi KAT News along Bokajan pen birta nangpale. Pini adunthu second round kachepate aphrangsi Taradubi lapen Rajapathar lapen adunthu Dokmoka lapen Hanjanglangso angbongsi chepateji. Atumi kechengsi second round kachepate Manja lapen Balipathar atumsi chepahai. Kepathu along kethenei anong-e Balipathar pen Mirina Terangpi si ingvai. Non malomso apor aphan birta mo tonpon-ik sinang. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Tihina muphi puthot birta along vangthulo. Bokolia 36 National Highway along Paipai 20 arni bike lapen truck kachetong pusi Bokolia pen nelitum apherangke ladak birta nangpale. Keton kelang raikom asaiphu pen birta kelong ateng ke Bokolia anat kevangbom anambor kave abike lapen Nagaon anat kedambom atruck angbong kachetong ajok Dhomendra Chauhan lapen Boloram Chauhan areng ahu keso ahir ingtang-olo. Laso angbong bike kachethap rapet angbong Boloram abangke keso kesik ajok Nagaon an pon nangkoklo pusi birta longthu. Ada birta abang la-ansi kangton ponlo, dumi thakme, kurvangthu.